children, walk holy. Oh, Zion children, walk holy. Leave Babylon, leave Babylon, leave Babylon, leave Babylon, and leave it and come. Don't mind your friends, laugh you to scorn. When Christ was here, they had done him the very same. Come on and look in your life, see how you live. Come on and leave Babylon and come. What I say? Leave Babylon, leave Babylon, leave Babylon, and leave it and come. Don't mind your friends, laugh you to scorn. When Christ was here, they had done him the very same. Come on now and look in your life. See how you live. Come on and leave Babylon and come. Fire, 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 fire all on me. Fire, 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 fire all on me. The day of Pentecost, fire fall on me. The day of Pentecost, fire fall on me. Fire, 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 fire fall on me. Fire, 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 fire fall on me. The day of Pentecost, fire fall on me. The day of Pentecost, fire fall on me. I'm talking about the man. He helped to carry the cross, 80 and 2 miles from Pilate's house to Calvary. Oh, yeah. I'm talking about the man. He helped to carry the cross, 80 and 2 miles from Pilate's house to Calvary. Suppose we don't meet, suppose we don't meet, suppose we don't meet on the judgment day. Oh, what a weeping, oh, what a waiting. Suppose we don't meet on that judgment day. Suppose we don't meet, suppose we don't meet, suppose we don't meet on that judgment day. Oh, what a weeping, oh, what a waiting. Suppose we don't meet on that judgment day. Hallelujah, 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 hallelujah. Tur momento di dia nos ta huntu ku bo. Animo den bo tristesa. Oh, bati ku alegria nan. Nos ke ta bo amigu fiel. Nos ke ta bo amigu fiel. Delta 92. Delta 92. Bon dia, bo ta skuchando Delta 92.7. Keda ketu, ta skuchando Delta. Yama Dios danki pa su presencia. Yama Dios danki pa su amor. Yama Dios danki pa su grandesa. Paso e ta mei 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 di nos. Yama Dios danki pa su presencia. Yama Dios danki pa su amor. Yama Dios danki pa su grandesa. O si, Señor. Danki nos yama bo Dios riba e meinta aki. Danki di a lanta nos for di nos kama i bendishoná nos ku un dia nobo, o Dios. Danki nos yama bo pa bo presensia den nos bida. Danki nos yama bo, Señor, pa kosnan ku bo ta bai hasi pa nos durante di e dia aki, o Dios. Danki nos yama bo, Señor, ku ta bo ta nos Dios, e Dios Todopoderoso, e Dios di universo, e Dios ku a trese tur kos na eksistensia. Abo nos ta glorifiká su nòmber riba e meinta aki, Señor. Abo nos ta halsa su santu nòmber, o Dios, paso abo ta digno di ser alsá. Abo ta digno di ser glorifiká, o Dios, i no tin ningun manera bo. Abo e Dios di gran poder. Abo e Dios ku ta hasi maravianan. Abo e Dios ku ta sana i kura. Abo e Dios, Señor, ku ta reprendé enemigo for di den nos bida, o Dios. Abo nos yama danki, Señor, pa bo presencia meimei di nos, o Dios. O Tata Jehová Dios den shelu, wak bo pueblo awe meinta, Señor. Wak tur esnan ku ta sklamando na bo, Señor. Wak tur esnan ku ta glorifikando bo santu nòmber, ku ta gradisí bo pa bida, o Dios. Wak, Señor, na e huérfanonan, e biudanan, o Tata Jehová Dios. Kuida pa nan, Señor. Laga nan sa ku bo t'ei, o Jehová Dios, ku nun momento bo no a bandoná nan. O Señor, danki nos yama bo, Señor, un bia mas, ku nos por ta akinan awe meinta i ku nos por uni ku e pueblo ku ta den sintonia di be meinta aki. Danki, o Dios. Danki nos yama bo, Señor, pa bo grandesa den nos bida. Danki, Señor, tur nos gradisimentu, o Dios, ta den nomber di bo Yu Cristo Jesus, Señor. Amen. Pa su amor, yama Dios danki pa su grandesa, paso e ta mei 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 di nos, paso e ta mei mei. Mei mei di nos, paso e ta mei mei, mei mei di nos. Ooh, yeah. Bo ta mi Rey, mi Salvador, aleluya. Mei mei di nos. Oh, si Señor. Oyentenan bon dia, un felis mainta bendishoná pa kada oyente ku ta den sintonia di Radio Delta 92.7 FM riba e mainta aki. Un danki pa e espasio ku nos taña pa drenta den nos oyentenan su kas, ku asina nos por uni huntu den orashon riba e mainta aki i depositá nos petishonnan na e santu trono di grasia di nos bon Dios. Un meinta sumamente bendishoná, un momente meinta kargá ku goso i pas di shelu pa tur, pero tur ku ta konfia den e grandesa di Señor lo ta bendishoná awe. Clivia, bon dia. Un felis meinta pa bo tambe. Danki di ta huntu ku nos riba e meinta aki. Sí, danki Kenneth. Nos ta huntu awe mainta kompartiendo e espasio aki. Mi kere yama di Señor masha masha danki mes pasobra el a kuida pa mi durante anochi pa asina awe mainta Ku su grasia nos por ta aki nanan. Oyente, bon dia. Sumamente kontentu di por ta huntu ku bo. Sumamente kontentu ku huntu nos por disfrutá awe mainta di e bendishon di Señor. Nos por disfrutá awe di e protekshon ku e ta bai duna nos henter e dia. Kontentu, ègt hopi kontentu ku Dios por bendishoná bo rikamente, ta mi orashon awe mainta pa bo i naturalmente pa e kas di bo famia tambe. Danki Clivia, danki, danki di tantu ku nos un bia mas. Kaminda lo bai bira un mainta Bendishoná pa tur esnan ku ta den sintonia di bementa aki. Oyentenan, evitá un konosí di bo, un famia, un bisiña, bisa nan tune in riba Radio Delta 92.7 FM. Dilanti di bo trono, Señor mi ke ta. Pa mi admirá bo bunitesa i santidat dilanti di bo trono. O sí, Señor. Señor, mi ke ta. Dilanti di bo trono nos ke ta, o Dios. Pa nos admirá bo, Señor. Pa nos glorifiká bo santu nòmber, Señor. Pa nos canta alabansanan na bo nomber, o Dios. Ku mi ta stima bo i bisa bo ku mi ta adora bo i bisa bo ku mi ta stima bo i ku abo ta tur kos pa mi. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta Pa mi admirá bo bunitesa i santidat dilanti di bo trono. Sí, Salmo 86, versíkulo 6 ta bisa nos, Skucha mi orashon, o Señor, i paga atenshon na e bos di mi súplikanan. Den e dia di mi angustia lo mi sklama na bo, pasobra abo lo kontestá mi. No tin ningun manera bo entre e diosnan, o Señor, tampoko no tin ningun obra manera bo obranan. No tin ningun obra manera bo obranan, e Palabra ta bisa nos oyentenan. I manera e Palabra ta bisa nos, pa Señor skucha nos. Skucha nos orashon ora nos lanta den meinta trempan, den madrugá grandi i ku nos ta sklama na dje, ku nos ta yama riba dje. I el a primintí di skucha nos for di for di su santuario. I no esei so, pero e ta atento pa hasi esaki i pa kontestá nos orashon ora e subi yega serka dje. No tin nada mas bendishoná ku awe meinta bo ta sinti bo afligí, bo ta sinti bo angustiá. Pa bo buska e kara di Señor, pa bo buska su santu trono di grasia, i kaminda lo bo basha bo kurason na dje, kaminda bo por depositá bo petishonnan su dilanti, sabiendo ku e ta primintí ku e ta atento pa skucha nos for di shelu, for di su santuario. I nos Dios ta un Dios fiel ku ta kumpli ku su promesanan, kerido oyentenan. Nunka e ta laga nos bandoná. Semper e ta atento pa nos, di ta huntu ku nos, di kana ku nos, mustra nos e direkshon. I nos por papia kuné manera nos ta papia ku un amigu. Paso e ta kontestá nos. Esei ta e Dios ku nos ta sirbi, oyentenan. Un Dios ku ta manera un amigu ku nos, ku nos por papia kuné, kòmbersá kuné, rasoná kuné. I nos lo mira su obranan den nos bida ora nos tin un relashon di amigu kuné. Obranan ku ningun otro dios no por hasi, ni ningun kos traha di man no por hasi, e por hasi nos, hasi nan pa nos. I nos Beibel ta yená ku e obranan aki di Señor. Pues no tin duda ku nos Dios ta grandi i todopoderoso, ku por hasi maravianan den nos bida. Oyentenan. Pues laga nos ban ku konfiansa na e trono di grasia di nos bon Dios. Nos ta bai abri nos liña ku ta tres bia ocho sero dos sero sero, kerido oyentenan. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta, pa mi admirá bo bunitesa i santidat. Dilanti di bo trono, Señor mi. Oyente bon dia, Dios bendiciona bo, bo ta den aire. Ruman Kenneth bon dia, Dios bendiciona bo Bon tambe dia mi ruman, grandemente. amen. Bendicion pa Clivia tambe, danki di te, danki di ta bin engrandece nomber di Señor hunto cu nos, danki di bin reconecta nos cada dia di nobo cu Señor, cu Dios bendiciona bosan grandemente, ricamente, cu e por Bosan por permanesé tambe bou di su alanan, ke por protehá bosnan, bosan kas i bosan ser kerínan, anto ke por proveé pa bosan tambe manera e su por. Ku Dios ke ta na kòntròl di bosnan kas di famia. Mi te am'é danki tambe pa bida, grasia i miserikòrdia. Danki Señor ku nos a lanta awe. Danki Señor ku abo ta nos Dios. Danki Tata pa tur loke ku bo a hasi, ku bo ta hasiendo i ku bo lo sigui hasi pa nos. Danki pa bo grasia i miserikòrdia, Señor. Danki pa bo úniko Yu. Danki pa bo plan kompleto, Tata, ku nos taña e oportunidat di bo bolbe bèk na bo. Sigui abri kaminda pa nos tur por yega serka bo, Señor. Hala, hala kada un Serka bo, Señor, pa bo grasia, miserikòrdia i bo bo nòmber por ser grandesé, engrandesé, Señor, pasobra despues di abo ta bo mes. Mi ta pidi un bendishon hopi spesial pa Angel Barsi tambe, su programa djayera hopi bendishoná. Danki, Señor, ku bo a permití e personanan e bin akinan. Danki pa e produktonan di salú ku ta kuadra tambe ku e plan. E plan pro salú ku bo a laga pa nos den iglesia aki kompleto, Señor. Bendishoná nan i e kos ku mi a gusta tambe ku nan a duna angel e produkto, anto angel a duna nan E Dios di tur e Diosnan. Ku Dios bendishon'é tambe. Dios bendishoná bosnan tur, Ruman Gomez, ku ta sigui hiba e palabra di Dios na kada un. Dios bendishoná tur nos pastornan, mishoneronan. Dios bendishoná e ministerio tambe nobo ku bosnan a kuminsá di e media, di e radio, ku Señor por habri kaminda pa tur yega ku oyentenan ku a bin ta skucha pa hopi tempu tambe ku nan por baha awor den akshon, entregá nan bida partisipá den programanan i bira sosio den e plan di Señor, e plan di salbashon. Mi ta pidi Señor den mes rosea pa su plan por yega tambe den mi stamboom, Señor, kada un den mi famia, den mi stamboom di tur dos banda ku ainda no entregá nan bida, Señor, abo por hiba e invitashon den nan kurason, Señor, hala nan tambe serka pa tur por tin bida eterno, Señor. Kòrda riba Shagnela tambe, Señor, i su mama, tata, rumannan, su yunan, Señor, hala nan serka Bo. Mi ta pidi Bo tambe pa mi bisiñanan, Señor, laga Bo plan bai rònt, Señor, pa ora mi por papia, mi kompartí, Señor, ya na e invitashon ku nan ta rekonosé ku ta Bo palabra. Mi ta pidi Bo pa Bo plan tambe na e kompania kaminda mi ta traha, for di e doño na gerensia, kada un. Señor, laga Bo plan tambe por bai den bon futuro. Laba, limpia, purifiká i nan, Señor, planta e plan den kurasonnan, Señor, bendishoná Edson, Steven, Lando, Gregson, Señor, tur esnan ku tambe ta sklama na bo i nan, Señor, duna nan segunda, tersera i tur e oportunidat ku por tin. Señor, mi ta pidi bo pa bo plan tambe pa tur e trahadónan di Bethesda, Señor, invitá nan tambe, Señor, den bo kousa, habri kurasonnan. Mi ta pidi bo pa e plan por bai na CMC tambe, tur ku ta traha den kuido, dòkternan, verpleegsternan, broedernan, tur den tur e áreanan. Laga bo plan bai den tur institutonan, Señor. Laga bo plan tambe, Señor, invitá oyentenan ku a bin ta skucha pa hopi tempu, Señor, ku nan por ta lubidá ku e idea ta pa nan krusa, Señor, invitá nan tambe. Señor, mi ta pidi bo tambe, mi ke yama bo danki, danki pa bo grandesa, danki pa loke nan ku bo ta hasi pa mi mama. Sigui bendishon'é, sigui hasi hustisia p'e, Señor. Laba, limpia, purifik'é kada dia di nobo, Señor. Danki, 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 Señor. Al a yega 88, esei ta pa bo grasia, pasobra kada un ai ku a por bien serka ta aba dun'é. I mi ta yama bo danki, pasobra ta no djis p'e hasi ai, pero pa su loke ta pasando kuné, ku ku tur loke bo ta hasi p'e por bira testimonio, ku ta testimonionan. Mi ta yama bo hopi danki, Señor. Mi ta yama bo danki tambe pa Mama Rita. Bendishoné Señor, hala su yunan tambe serka, su ñetunan, laga nan tur partisipá den e plan. Danki pa tur su orashonnan di kada dia. Mi ta pidi bo tambe pa Lelia, Señor. Danki pa Lelia su bendishonnan. Laga e plan di salbashon por yega pa su yu i ñetunan tambe, Señor, den nomber di Cristo Jesus. I pa e plan por yega ku ariba famia Kunza, Señor, ku ariba tambe riba e Ruman ku ta hasi aña mes dia ku mama Vivian Marta, Señor, laga bo plan por yega si e tin familiarnan ku ainda no entrega nan bida, e plan yega serka nan. Kòrda riba kada un, Señor, kòrda riba mi tambe. Señor, mi ke pa bo kambia mi, laba, limpia, purifiká mi, asina e persona ku abo tin destiná pa mi ta. Bendishoná Aisha Licenia tambe, Señor, i tur e otro rumannan, esnan e Pastor Francisca, su kasá Enid, i tur di Iglesia Ora di Poder tambe, tur e ministerionan. Bendishoná, bendishoná oyentenan, Señor. Bendishoná kada un. Keda na kontròl di kas di famia, Señor. Mi ta pidi Bo tambe pa e señora di polis ku sa bèl tambe pidi, kòrda riba dje tambe. Tur e tradonan di ABC Busbedrijf, Señor. Bendishoná nan, laga Bo plan chega serka nan. Tur esakinan mi ta pidi, mi ta gradisí, Señor, den nomber di Cristo Jesus. Amen. I mi ta yama hopi danki pa e oportunidat kada dia di nobo ku mi por ta den e programa. Bendishon na tur. Felis dia den nomber di Cristo Jesus. Amen. Danki pa yama mi ruman. Dios bendiciona bo. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta pa mi. Oyente bon dia. Dios bendiciona bo bo ta den aire. Bon dia ruman Gomes Dios Bon bendiciona dia mi ruman ruman. Gomes ruman Gomes casá cu tur ruman Gomes famianan Danki. den nomber di Cristo Jesus Mi ta manda un bendishon pa mi kuater ñetunan, pa Dios bendishoná Mama Rita dòbel pa mi p'e ku su yunan, Yvette ku su mama, Sonia, Paulinia, Vivian, Martha ku Amy Peter. Pa nan tin un dia bendishoná. Gerda, Dios bendishoná bo rikamente Gerda. Ruman, mi ta pidi Dios keda buta ku su man sanador riba mi Langela, mi yu pa mi. Anto mi ta felisitá Dòkter Ashley Kasian djasabra. Mi ta gradisí Dios hopi p'e. Pa e sigui, pa Dios sigui us'é pa solo e gloria. Mi ta felicitá mi ex colega tambe Cassian Jacobs cu ta Zuster Obispo. Anto ayera tambe ta un ex colega Rachel Angela tambe cu a cumpli aña ayera. Masha pabien p'e. Anto awe ruman Gomez mi tin Lydia Martes aya na Hulanda, Eric Curiel Aki na Kòrsou, mi ta pidi Dios sigui buta su man riba Eric Curiel, anto mi ta felisitá ex kolega Mamita Martina ku Gladys Jonas kasi aña awe masha masha pabien, hopi bendishon di Dios pa nan. Ora Ruman Gomes anda bai kas pa Dios protegá Ruman Gomes riba karetera pa mi. Ruman Gomes, mi ta pidi Ruman Gomes hasi un orashon pa mi pa mi Lashela Valentina. Ruman Gomes, mi por a drumi bon mes ayer anochi. Hasi orashon pa Dios buta su man sanador riba mi yu pa mi, Ruman Gomes. Ora bo ta bai kas, pa Dios proteha Ruman Gomes ariba karetera. Un dia bindishon awe pa Ruman Gomes, ku Ruman Gomes kasá ku tur Ruman Gomes su komenan den nòmber di Kristu Hesus. Hopi Amen, mi danki, ruman. Ruman Gomes. Amen, amen. Nos lo resa p'e, mi Bon, querido ruman. Ruman Gomes. Feliz dia. Danki. Señor di nos Dios, nos Tata di amor, Ba skucha un mama sklamando pa su yu. I Señor, mi ta uni ku e mama aki, Señor, pidiendo Bo pa Bo tene miserikòrdia di e yu aki, pa Bo tene kompashon di dje, Señor. Abo konosé e yu, Señor. Bo konosé su paden i su pafó. Abo sa tur kos di dje, Señor. I na Bo nos ta roga awe meinta. Abo Dios Tata Todopoderoso, e Dios ku por hasi obranan maravioso. Nos ta pidi Bo ainda, Señor, pa Bo obra den bida di e yu aki, Señor. Pa Bo tok'el, o Dios. Pa Bo san'el, o Señor. Pa Bo kur'é, Señor. Pa Bo alivi'é di tur lokual ku e por ta sinti, o Dios. O Tata Santu den shelu, Duna bo angelnan enkargo tokante di e yu aki, pa nan protegé den su kamindanan, o Dios, pa nan spar su bida kontra di tur maldat, Señor, pa nan spar di tur tipo di tirakochi, plaga, visnan ku por bin riba dje, Señor, pa kita tur opstákulonan ku por ta den su kaminda p'e, Señor, i bendishon'é, o Tata. O Señor, pa medio di bo Spiritu Santu tene su man kana kuné, Señor. Mustr'é direkshon, o Dios. Mustr'é direkshon i kon e tin ku dal su stapnan, Señor, ku asina e por ta bendishoná. Ekstendé bo mannan riba e yu aki, Señor, i papia na su salú, o Dios. Danki, o Tata, nos ta yama bo di ta skucha nos orashon pa ku e yu aki. Bendishoná e mama Lilia mes aki, Señor, ku forsa renová, ku pasenshi i sabiduria dje ariba, o Dios, ku asina e por yuda den guia di su yu, Señor. Danki, o Dios, nos ta yama bo, i tur nos gradisimentu, o Dios, ta den e nòmber di bo Yu, Cristo Hesus, Señor. Amen. Danki, Señor. Danki, o Dios. Extiende tu mano, Señor, pues todo lo puede tu amor. Hoy te confieso, mi Dios, mi Señor, Salvador. Oyente, bon dia. Dios bendiciona bo, bo ta den aire. Bon dia, mi ruman. Bon dia. Dios. Danki pa yama. Dios bendiciona, ruman. Amen. Ruman, awe mi ke gradisí Dios. I mi ke yama Dios danki pa e radio aki. Señor, mi ta gradisí bo pa e radio aki ku tin e palabra di Dios ku ta duna bo forsa renobá, ruman. Ruman, awe mi tambe ta dilanti di e trono manera e orashon aki a kuminsá. Señor Dios, mi ta manda danki ku ora mi a pidi mi petishon di orashon na e radio aki, bo a kontestá mi. Señor, bo ta grandi, bo ta maraviyoso. Sí, Señor. Señor, mi ke pidi bo pa bo bendishoná mi nietu Shervin futuro, un hoben di apenas diesnuebe aña, ku ta sòru pa su wela ku ta ami, ruman. Ruman, mi ta gradisí Dios p'e keda den e bon kaminda. Ruman, danki pa forsa renobá ku mi ta hende radio aki. Mi no ke fòrt, pero Dios ta wak bo kurason. Anto Dios a habri porta pa mi, ruman. Ruman, mi ta gradisí Dios rikamente p'e petishon di orashon ku mi a pidi na Radio Delta bo siman pasá riba un djasabra. Ruman, Dios ta grandi, Dios ta maravioso. Dilanti di su trono mi ta keda, ruman. Bendishoná mi kas, bendishoná mi famianan, mi yunan, tur hendenan rondó di mi ka kier pa mi. Ora m'a tambaleá, pero Dios a bisa mi, No ta laga bo desampará. Hamas m'a laga bo desampará. Ta p'esei awe mi ta gradisí Dios. Danki, mi ruman. Dios bendishoná ruman, kompañá ruman. Danki, danki, danki. Danki na bo, mi ruman. Danki pa yama. Sa ku Señor ta skucha bo petishon. Sa ku Señor ta skucha bo gradisimentu. I esei Señor ta spera di nos, pa nos gradisié, bin ku nos petishonnan i supliká pero ku gradisimentu. I Señor ta skucha bo meinta. O Señor Jehová Dios, bendishoná e ruman aki. I manera ta pidi, sigui bendishoná su ser kerí, su yu ku ta kuida p'e wela, o Dios. Den nòmber di Cristo Hesus. Amèn. Hoy te confieso, mi Dios, mi Señor, Salvador. Sí, kerido oyentenan, awor nos ta bai pasa over pa Clivia, ku ke bai papia ku e pueblo di Dios awe meinta. Señor Dios, mi ta gradisí bo inmensamente, Tata Santu, ku bo por usa mi, Tata Santu, pa por papia primeramente, Señor Dios, ku mi mes i tambe, Señor Dios, ku bo pueblo. Danki, Tata di amor. Danki, Tata Santu. Mi ke kuminsá di e forma aki awe mahinta. Mi ta kòrda hopi aña pasá mi tabata den un workshop. E workshop aki tabata pa motivá eigenlijk koleganan ya pa por duna lo mehor di nan mes, pa sa ken bo ta enzovoorts. Pero echo ta segun ku e workshop tabata tumando lugá a yega e parti kaminda e e lider, e trainer ta a bisa nos e ta bai pone algun palabra, anto e palabranan ku e pone bo tin ku bai skohe kua di nan ta klòp ku bo. Ya? Anto ora bo kabi skohe esun ku bo ta sinti ku esei ta ami, esei ta kuadra ku mi, bo ta kuminsá kana, tur hende ta kuminsá kana den otro, anto bo ta keda menshoná e palabra ku el a pone ku abo a haña ku ta kuadra ku bo personalidat, ku bo aktitut, ku bo sistema. I si bo topa òf bo tende un hende ta menshoná e mes un kualidat asin'ei, bo ta kuminsá kana huntu kuné. Dus asina ora ei boso ta bin forma un grupo di e hendenan ku ta. menshonando e mes un tipo di aktitut ei òf kualidadesnan ei. Dus asina ta ta ku a forma un kantidat di kuater grupo for di e nòmbernan ku el a pone. Pero remarkabel tabata ta ku un hende no a haña un grupo. Ya, dus a forma kuater grupo pero un hende no a haña un grupo. E ora ei un di e koleganan a bisa, Muchumen, e di kunele, bo por bini den nos grupo i partisipá den nos grupo. Evitá ku e ta keda su so laf para einan. Pero e trainer a bisa esaki, No. Mi a bisa, bo tin ku haña un hende òf mas ku un hende, ya, i forma un grupo ku ta menshonando e mes un tipo di kualidadesnan ku abo tin. Den e kaso aki e no por bai den nun grupo pasobra e ta su so. Dus su presentashon tin ku bai ta individual mientras di bosnan ta bai ta den grupo. I a sosodé asina. Kada hende a trese nan parti. I ora el a yega ku su presentashon, i su presentashon e palabra ku e tabata tin ta, Mi ta humilde. I mesora e trainer a bis'ele, Bo sa kiko e palabra ei ta nifiká? Pasobra tabata tin palabranan manera ta kreativo, ta tin perseveransia, ta un luchadó, ya. Abo a skohe ta humilde. Bo sa kiko e palabra ei ta nifiká? Laga mi tende kon bo presentashon ta. Anto ora el a bisa, Mi no tin un presentashon manera tur otro, pero sí mi por splika ken mi ta. Anto el a bisa, Mi ta un persona simpel, mi ta alabá mi Dios, mi ta konektá ku mi Señor, mi ta halsa su nòmber. Mi no ta un hende ku ta gusta bin dilanti, mi no ta broma, mi no ta halsa mi mes. Anto mi ta gusta yuda, mi ta gusta sirbi. Mi ta sinti bon ora otro ta sinti bon. Mi ta simpel, mi ta asina, mi ta mi ta trankil. Mi no ta gusta inhustisia. I esei tabata ta su presentashon. Simpel i el a kontesta. I esei ta nos tema di awe mahinta, ku e título Mi ke ta humilde. Laga nos resa. O Señor Dios Tata Santu, abo Señor Dios a skohe pa awe bo papia di humildes Tata Santu ku nos. Bo tin bo rasonnan dikon Señor Dios t'esaki Tata Santu bo a pone Señor Dios pa awe Tata Santu papia Señor Dios ku bo pueblo. P'esei mi ta gradisí bo Señor Dios i laga ku esaki Tata Santu por duna e frutanan Tata Santu ku abo ke pa bo pueblo tin, Señor Dios, pa nan por kosechá, Tata Santu, bendishonnan ku bo tin pa kada un di nos. E palabra humilde mi a bai buska pa sa di mi mes un ratu, pa mi por splik'é mas mihó kiko en realidat ta bin dilanti, kiko nan ta splika di dje. Anto e ta bisa ku un hende humilde no ta halsa su virtutnan, ya. E ta bisa ku e ta un persona ku no ta grandesé su mes. Pero tambe e ta bisa e ta sumiso, e ta modesto. Algu tambe ku e ta trese dilanti, e ta pober. E ta pagá. I esei a pone mi para ketu. Ta bèrdat esaki? Pasobra e no ta bini dilanti. Esei ta e manera ku nan ta splika i ke splika e parti humilde. E no ta bini dilanti. E no ta pone su mes bria pa bo mira ata mi a yega. E ta sumiso. Den boka di pueblo, ora ku nan ta papia di humildat, di e hende humilde, hopi biaha nan ta referí na e pobersito, e hende den nesesidat, esun ku no por yuda su mes, esun ku inhustisia ta tuma lugá kontra di dje. I nan ta ponele hopi biaha nan ta mar'é na rikesa òf probesa. Sinembargo e no tin nada di aber di ta pober. E tin di aber di un kualidat sumamente haltu pa por tin. ku no ta fásil pa un hende, pa e ser humano tene di su mes. E ta un kualidat ku ta e spiritu santu tin ku fortalesé den bo. I esei ta e lokual ku Señor Dios ke hasi den kada un di nos. Humildat ta oposishon di orguyo. Den humildat, un hende ku ta humilde ta un hende ku e tin amor. E ta karga e fruta di spiritu. E tin amor, e tin goso, e tin pas, e tin pasenshi, e tin kariño. E ta un hende bondadoso, e ta fiel, ya, e tin masedumbre i e tin dominio propio. Sinembargo, e parti di oposishon, ya, ta e parti di orguyo. I mi pregunta ta, Bo sa fruta di kiko orguyo ta? Kiko e ta kontené? E ta e fruta di e enemigu, e ta e fruta di Satanas. E ta desobedensia kontra di e mandato di Dios pa nos por stima otro, pa nos por tin amor pa otro, pa nos por trata otro manera debe de ser, pa nos no ta egoista. Esei ta e fruta di e malbado. Ma ta sumamente importante pa nos sa ku bo sa kua fruta mi ta karga awe mainta, kua ta e kualidadesnan ku mi tin. Si bo bisa mi awe mainta bo sa mi ta un persona hopi kariñoso, mi ta humilde pasobra mi ta kariñoso, mi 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 ta un hende ku ta yuda tur hende, mi ta un hende hopi fiel. Pero un kos si, mi no por pordoná, bo no tin niun. Pasobra e fruta di spiritu ta un. Si bo falta un, bo no tin niun. I nos ke ban analisá esaki awe. Si bo ta un dosente di skol i tin un alumno ku ta traha riba bo nèrvio, bo no ke mir'é, bo no por soport'é, mi ke bisa bo ku bo tin e kualidadesnan di e enemigu. Humildat ta bisa pa bo por tin pasenshi. Apesar kon e hóben aki ta, apesar kon e mucha aki ta, apesar ku e tin mayornan difísil, bo tin ku mira ku e ta den un debilidat i ku e enemigu ta esun ku ta bezig atendiendo ku e mucha aki kontra di bo. Hasi orashon. Pidi Señor na bo forsa, na bo amor pa bo por trat'é. Pidi Señor Dios pa yud'é, yuda su mayornan. Hasi orashon p'e, hasi orashon te asta pa bo enemigunan. Ta humilde ta nifiká si bo ta den enfermeria, den kuido. Anto bo ta bezig ta trahando fadá. Ah, bo por soportá ora ku bo kaba di limpia un hende su kurpa dis despues e ta papa papa muhá. Anto bo sabi bon bon ku nes momentunan ei bo ta haña un rabia den bo kurpa, bo ta trata e hende malu. Pasobra un un grandi, un ansiana kisas e e ta kome lié, ha, e por kome lié tampoko, no ta su falta. Pero bo ta ku e nervio. Anto bo ta bisa e no ke kome i pone e kuminda un kantu. Òf bo ta bisa pasobra bo a mòrs bo no ta haña bakoba otro bia. Esei no ta kualidat di un hende humilde ku ta karga e fruta di e spiritu santu, sino di e enemigu. Señor ke pa bo ta kariñoso, bondadoso, sirbidó. Lag'é sinti ku bo t'ei p'e. Laga bo mes atras pa bo por ta un sirbidó. O kisas bo ta un polis. Bo ta un hende den outoridat. I bo ta mal usa di e poder aki. Nos mester ta sinsero i honesto den nos aktitutnan. Pasobra inhustisia no ta e karakterístika di un hende humilde ku ta karga e fruta di e spiritu, sino di e enemigu. Un pastor, un predikador ku ta halsa su mes, pensando ku ta e ta esun. Señor ke pa nos ta humilde, kargando su fruta pa por ta un bon sirbidó, poniendo bo mes na di dos lugá pa yuda e otro bai dilanti. Awe Señor ta bisa nos ketu bai. Si bo ta un hóben i bo tin goso den har di un otro hóben, bo tin goso den tenta un otro hóben, pero bo ta bai bo iglesia tur siman, e fruta ei ta fruta di e malbado. Nos mester roga i pidi Señor pa pordoná nos, pa nos por karga ku e frutanan di e Spiritu pa nos por ta humilde. Bo ta un direktor, bo ta un manager, bo ta un supervisor, bo tin hende ku ta abo tin ku dirigí i bo sa bon bon ku ta abo por disidí. I bo ta hasi difísil bida di un otro hende? Bo ta hasi un hende sinti su mes humiyá pasobra ta bo por? Bo ta papia palabranan pasobra bo sa ku ta abo por? Bo ta intimidá un hende? E no ta fruta di e spiritu santu. E ta desobedensia kontra di e mandato di Dios pa trata bo próhimo manera bo mes. O awe mainta, Señor ta bisa nos, e fruta di e malbado ta korumpí nos. E ta pone ku bo ta intimidá otro. E ta pone ku bo ta manipulá ku situashonnan. Pone un piesa aki, kita un piesa ayá. Bo ta deskriminá. Bo no tin kompashon. Bo no tin pasenshi. Bo ta fomentá guera, problema, redashi. Bo no ta sinsero den kosnan ku bo ta hasi. Bo ta trese mentira tras di mentira. Bo ta sinti bo mas ku tur otro. Fruta di orguyo, fruta desobediente, fruta di maldat, tin rabia, envidia. ta e frutanan di e malbado. E análisis ku nos ta hasi aki ta pa nos por wak nos mes unda mi ta pará awe. Mi ta humilde? Mi ta pone mi mes pa yuda den tur sinseridat? Mi ta realmente un persona ku mi ta hasi algu no pa risibí ganashi, pero pa huntu nos por logra i vense? O e mucha ku ami tin ku guia ei, mi ta duna tur ku tin pa medio di orashon, ankrando na Señor, Han, pa mi por logra sak'é for di e situashon ku e tin, hasiel e realisá ku ei por otro, pidi Dios pa laba, limpia, purifiká henter su sistema i duna ami e amor pa por dil kuné, tantu ku e mucha komo ku mi bisiñanan, komo ku esnan den kas di kuido. No importá ki trabou bo ta hasi. Si awe mahinta kisas bo ta aktuando, bo ta hasiendo kosnan ku bo no por shout, ku bo no por grita pa mundu tende, pasobra bo sabi ku e no ta korekto, bo no por ponele riba mesa pa tur hende lesa i mirele kla, no tin humildes den bo. Pero bo sabi, Señor Dios ta grandi. Señor Dios ta bon. Pasobra e ke pa bo ta humilde. Bo sa dikon? Pasobra tin hopi benefisionan di ta humilde. Señor Dios ta pordoná nos ora ku nos no tin e aktitut ku e ke pa nos tin. I ta e mes ta fortalesé nos na momentu ku nos duna di nos mes boluntariamente, Señor, ata mi aki. Drenta, laba, limpia, transformá mi den un ser humilde, den un ser ku ta mira pa otro, den un ser ku ta duna, den un ser sinsero, den un ser ku ta kla, den un ser konektá na bo, den un ser ku tin pasenshi, yen di amor, ku goso, apesar ku tin situashonnan, apesar ku e enemigu ta manda piedranan riba bo pa benta bo abou, pasobra sabi. E ta usa situashonnan pa abo ta desobediente i lubidá ku tur loke ku ta bini den di bo direkshon. Si no ta kosnan agradabel, ku ta kosnan ku ta duna tristesa, bo tin un Dios di promesa ku a bisa bo bini serka dje. Bo tin un Dios ku ta sali na bo banguardia. Bo tin un Dios ku ta bringa bo pelea. Bo tin un Dios ku ta duna bo forsa. Ku bo no tin nodi di bai serka niun hende ni usa bo propio forsa, pero depende kompletamente riba e Todopoderoso. Señor Dios ke pa awe bo sabi ku e t'ei i e ta kla pa hasi un transformashon den ami i abo su bida. Tin benefisio den humildes. Un hende humilde ta un hende fuerte. E no tin mester di demostrá nada, pasobra e sa den ken e ta kere. Bo no por intimid'é, bo no por oblig'é, bo no por hasié, pasobra e ta bisa bo nò. E ta un persona ku ta buska yudansa kaminda e mester buska yudansa. E por pidi pordon kaminda e sa ku el a faya. Señor ta duna bo kualidadesnan Ha? Ku bo por enfrentá kualke situashon. E ta krea den bo un benefisio di por mantené, di por atendé ku relashonnan. E ta hasi ku hende por mira na bo komo un testimonio kon si mester ta. E ta yena bo ku speransa. pa bo por sigui padilanti i lucha den e bida aki segun bo ta kana ku Kristu Hesus. Segun bo ta kana ku humildat. Señor ta yena bo ku kariño. Señor ta yena bo, mi ruman, ku kariño, ku amor. E ta hasi bo un hende ku lo no manipulá bo, ta stret den bo kosnan. Awe mi hinta laga nos pidi Señor Dios pa ta e Dios ku ta hiba nos na humildat. Si tin algu na nos kurason ku nos no ta kontentu, hende hasi nos daño, nos por pordoná. E ta esun ku por hasi transformashon kompleto den nos. Kisas bo a pèrdè pasenshi, bo ta bin ta luchando tantu tempu ku un situashon, Hink'é den man di Señor. E ta bringa e bataya pa bo. Keda humilde. No tuma akshon den bo man. Bai serka dje, konsultá ku Señor, i kere mi, e ta duna bo e sabiduria pa bo aktua. E ta duna bo e palabranan pa bo usa. Pero e guera e ta laga bo bai bo so. Jacobo kuater, versíkulo dies ta bisa, Humiyá boso mes den e presensia di Señor, i E lo halsa boso. Ku Señor Dios bendishoná nos awe mainta. Ku Señor Dios protehá nos awe mainta. Ku Señor Dios kubri nos ku su santu sanger. Ku Señor Dios yuda nos segun ke ta transformá nos pa nos por ta fuerte, pa nos por ta humilde, pa nos por karga e frutanan di Spiritu Santu i asina ta hendenan, sirbidónan ku amor, ku goso, Ha? Pa nos por trese pas kaminda tin intrankilidat, pa nos por tin pasenshi, pa nos por ta kariñoso, bondadoso, pa nos por ta hendenan fiel, pa nos por tin masedumbre i pa nos por tin dominio propio kontra di tur lokual ku por bini den nos direkshon. Tata, awe mainta, nos no tin palabra pa gradisí bo di e forma ku bo ta papia ku nos. Pasobra ta ganashi so nos tin. Tur lokual bo ke ta pa nos ta humilde pa nos por gana bida eterna. Pa nos por ta obediente na bo palabra. O Señor Dios, Esteban Tata Santu a haña piedra pero asina mes el a roga na bo i el a resa pa esnan. O Tata Santu, ora bo tabata na e krus, Tata Santu, Bo a kòrda riba bo pueblo. Señor Dios, bo no ta pidi nos pa hasi nada ku nos no por. Pasobra bo sa ku nos por, Tata Santu. Basta ku nos ta boluntario, basta ku nos entregá i permití abo ku ta para na porta di nos kurason pa drenta, Señor Dios. Lo bo hasi, Tata Santu, maravianan di transformashon, Señor Dios, den nos. Yuda kada un di nos ku ta skucha awe mainta, Tata Santu, pa nos por ta realmente, Señor Dios, humilde. Pa nos por ta realmente, Tata Santu, humilde. Danki, Tata. Danki. Laga nos hasi orashon. Señor Dios, Tata Santu, mi ta gradisí bo, Señor Dios, ku bo a papia, Tata Santu, primeramente, Señor Dios, ku mi mes, pa mi por tin pasenshi, Tata Santu, pa mi dependé riba bo, Señor Dios, pa mi por entregá tur kos den bo man, Tata Santu. Mi ta pidi bo, Tata Santu, pa kada oyente ku ta skucha, ku tin sierto luchanan, Tata Santu, pa hasi nan kompleto, Señor, den bo, Tata Santu. Pa transformá, Señor Dios, i hala kada un di nos, Tata Santu, serka bo, i seya nos ku bo grasia i bo amor, Tata Santu. Pa e enemigu por keda leu fo'i nos. Duna nos dominio propio, Señor Dios, pa nos por vense tentashon. Bendishoná bo pueblo, Tata Santu. Kuida pa nos, Señor Dios. Ta mi orashon, Tata Santu, agradesido Señor Dios, ku e palabranan ku bo a duna mi awe mainta pa papia, Señor Dios, ku mi i ku bo pueblo. Danki, Tata, den nomber di Cristo Jesus. Amen. Amen. Asina ki, kerido oyentenan, nos yega na final di nos Ora di Poder awe meinta. Ku Dios por bendishoná kada oyente ku ta den sintonia nes momentonan aki durante di e Ora di Poder. Ku pas di Dios baha riba kada kas, kada kurason i wòrdu yená ku e amor di Cristo Hesus. Nos ke pidi tok un bendishon spesial pa Astrid Lovett. Ku Dios por bendishoná bo i tambe Edmee Mongen, Nolinda, Sherry Hart, Antonia i tambe nos ruman Erika Sencho i tambe pa Senia. Dios bendishoná bo kerido ruman Senia. Tambe nos ta pidi pa Milva Obispo, famia Coleo, Dios bendishoná bosnan i pa tur nos pastornan i nan kas di famia, tur esnan ku ta traha den kuido, tur esnan di outoridat, ku Señor por bendishoná bosnan, wòrdu guiá pa Spiritu Santu di Dios, ku asina komo outoridat bosnan ehersé e trabou manera Señor ta spera di bosnan kada uno. Kerido hermano, mi ke pidi tambe pa famia Kranberg, Sister Fleming, Dios bendiciona bo, y tambe pa Juni Job y famia, y tambe nos ta pidi pa Señora Lawrence aya na Brievengat, cu Dios por bendiciona bo tambe, bario di Coral Spek, bario di Seri Papaya, y tambe pa Nos ta pidi pa famianan Steenbaard, Does, Carbay, famianan Gomez y tur mi yunan aya na Hulanda, mi rumannan, nietonan, Dios bendiciona bosnan cada uno, kerido rumannan. Danki un bia mas pa e espacio, oyentenan, y keda den sintonia di Radio Delta. Paso lo bo mira kon bendishoná bo dia lo bai, i na final di bo dia lo bo mira ku bo a bira un tiki mas sabí ainda ku bo ta. Danki. Nos ta dispidí, Kenneth i Clivia. Sí oyente, nos ta dispidí. Nos sabi ku Señor Dios ta ku bo. Tur kos bon den nòmber di Cristo Hesus. Ayo. Kisas bo no ta mira un salida, pero meimei di e tormenta, Dios ta kreando un salida. Calma, paso bida no a caba, Hunto cu solo di mainta, alegria lo bin. Calma, nunca perde bo speransa, Dios a permiti tormenta, tin un bendicion su tras. Kisas bo a pensa cu bo historia a caba, cu na final tabata djis un cuenta. I ku bo soño lo no a bira realidat. No, no pèrdè bo konfiansa, paso e último palabra Dios t'esun ku ta skibié. Calma, paso bida no a caba, un tucu solo. di meinta, alegria lo bin. Calma, nunca perde bo speransa. Dios ta permiti tormenta, tin un bendicion su tras. Oh, e ta fiel na su promesa, lo bo mir'é, djis keda spera. Algo grandi Dios a prepara. Calma, paso bida no a caba. Hunto cu solo di meinta, alegria lo bin. Calma, nunca perde bo speransa. Dios ta permiti tormenta, tin un bendicion su tras. Mi corazón abre tur dia, esta un alegria pa mi por ricibi bo. Bo ta manera un brisa cu sin aviso ta drenta y keda supla, supla riba mi. Y mi corazón ta keda abri paso bo t'ey, esta un alegria. Y mi corazón ta sinti pa bo, mi corazón a habri pa bo. Spiritu di Dios bin den mi bida, manejo bida, pantin se cura. Spiritu di Dios.